Malam tadi sebelum tidur itu sudah diurut badannya menggunakan minyak telon dicampur bawang merah. Halo, assalamualaikum Sobat Nada Melody TV, welcome back to my channel. Kali ini saya mau mengobati baby saya yang lagi panas demam, kemudian hidungnya meler, kemudian batuk berdahak. Jadi ini pengobatannya saya lakukan secara alami. Yang pertama saya mau menjemur baby saya dulu ya. Jadi sobat, saya sekarang sedang menjemur baby saya jam 8:15 pagi ini. Jadi saya menjemurnya, adik baby Simfoni ini dia belum mandi. Nah ini lihat nih, lihat ada meler di hidungnya. Tuh meler hidung, lihat deh. Bah, nih jadi dia kalau malam itu batuk terus, batuknya batuk berdahak, terus badannya anget, hidungnya meler. Oke, saat ini baby Simfoni umurnya sudah 10 bulan, lagi dijemur, panas. Jemurnya matanya jangan menghadap ke matahari ya sobat, jadi kita belakangi aja. Bubuk. Nih dia udah gerak-gerak terus nih. Dia sudah mulai rewel. Sobat, baby Simfoni baru saja sudah dijemur. Tadi nggak nyampe 5 menit karena dia sudah mulai gerah, kepanasan, dan keringatnya juga sudah mulai keluar. Ini sekarang kita mau memandikannya dengan air anget ya. Oke, ini bukan pengalaman saya yang pertama mengobati bayi yang pilek dan batuk demam. Nah, dulu baby saya di anak pertama dan kedua saya sudah pernah melakukan hal yang sama. Hanya saja waktu itu saya punya baby umurnya baru 4 hari, tapi saya khawatir mengobatinya dengan meminumkan obat. Jadi saya yang minum obatnya, saya minum obat Obida, yaitu obat batuk ibu dan anak. Di situ saya baru minum 2 atau 3 kali, jadi babynya udah nggak batuk lagi. Jadi itu adalah obat herbal juga. Nah, ini lihat nih, dedek pilek kan nih, pilek nih. Oh iya, kalau dedeknya pilek, cara membersihkannya jangan diusap ya, tapi ditempel aja, takutnya nanti lecet. Oh no. Agak rewel ya. Nah nanti kalau misalnya babynya susah bernapas karena ada ingus di hidungnya, itu cara membuang ingus pada bayi, diusap aja kepalanya menggunakan air, kemudian seperti ini usap, kemudian nanti pencet hidungnya dari atas, nasret seperti itu, nanti ingusnya akan keluar. Jadi nggak perlu disedot-sedot, seperti ini. Nah ini keluar nantinya, dipencet dari atas, nggak apa-apa nangis sebentar karena memang dia nggak mau disenggol. Nih dia rewel gini. Oke, air hangat untuk baby Simfoni sudah siap. Sekarang kita mau mandikan baby Simfoni dulu ya. Oke, cara membuang ingus pada baby, baik itu baby yang baru lahir atau yang sudah sebesar Simfoni ini ya. Simfoni sekarang umurnya 10 bulan. Oke, yang pertama kita basahkan tangan kita ke air, walaupun itu nggak mandi juga dibasahkan dengan air. Kita usap wajahnya. Oke, setelah baby Simfoni kita mandikan, sekarang kita oleskan dan sambil diurut-urut badannya menggunakan minyak telon ya. Ini dia udah. Kalau baby itu walaupun sakit dia masih tetap aktif, walaupun aktifnya udah berkurang tapi dia masih mau main.
Oke, sekarang saatnya pakai baju.